Шоныд да ва сетӧмӧн торксялӧмъяс, ЖКХ-лӧн дон содӧм да капремонт. Татшӧм юалӧмъяс лэптісны канму сӧветын. Ухтаса Ветлӧсян посёлокын норасьӧны омӧля шонтӧм вылӧ. Кор ывлаын кӧдзыд, патераын 13 градус сӧмын. Тшӧкыда овлӧны и аварияяс. Стрӧитчан министерство петкӧдлысь пасйис: локтан воӧ кутас дӧзьӧритны мӧд овмӧс. Кӧдзыд батареяяс вылӧ элясисны и Интаын. Та йылысь акт пасйӧма нин. Ӧні коммунальщикъяслы колӧ пасйыны вежсьӧмъяс. Стӧчмӧдіс республикаса Стройжилтехнадзорын веськӧдлысь. Он должен снова выйти к потребителю и удостовериться. Колӧ стӧча тӧдны, мый температураыс индӧмысь вылынджык, да пасйыны тайӧс актын, кӧні лоӧ кык дата: период заводитчӧм да помасьӧм. Акт дасьтыны пырӧдчысь участникъяс лыд серти. Печораысь воис юалӧм Западнӧй улич кузя вит судта керка шогмытӧм шуӧм йылысь. А Интаса олысь юасис, мыйла январ медводдза лунсянь 9 процентысь унджык вылӧ содӧ шоныд. Тарифъяс комитетӧн веськӧдлысь стӧчмӧдіс: тайӧ шӧр индекс. Приполярнӧй карын вӧлі медвылыс индекс — 11,4 процент. На территории муниципального образования Инта у нас реализуется. Территория пасьталаын пӧртӧны инвестиционнӧй программа, мый туялӧ надёжность сӧвмӧдӧм. Тайӧ индӧма тарифын. Коми кӧть и войвыв регион, сӧмын миян тарифъяс абу на медыджыдӧсь. Юркарын олысь ань элясис ваӧн могмӧдӧмӧн мытшӧдъяс вылӧ Ручейнӧй да Панева уличьясын. Ва петӧ омӧля, управляющӧй котыр ань серти лоӧмторсӧ оз дӧзьӧрит. Та могысь позьӧ шыасьны карса жилинспекцияӧ либӧ республикаса Стройжилтехнадзорӧ.